This is different from weh Ivany bloodclaat do. Mi want yuh tell mi seh this different. Two gyal from over Tars Pen. One name Faithy and one name Princess. When di John Crow breed, nobody nah look pon him. Nobody, not even likkle water him cyaan get from nobody. Di only somebody weh him can look to a mi. Mi have video weh him a show seh if a nuh mi, if a nuh mi sometime him nuh bloodclaat eat. Listen this. Bling, a mi a gyal weh a walk wid mi 100, 200,000 right through, right through. A two man mi have. Two man mi have. One weh mi live wid a mi bloodclaat keep man. Never broke inna mi life from 2001 to bloodclaat go right up. Mi never broke a day. Mi never find a day weh mi cyaan find food. Most a di time mi nuh spend mi money 'cause mi two man dem. Yuh know we a gyal, we love money, so all when we have money, we a seh we nah no money. Sometime mi hide all mi money all under di mattress and mi hear man come in and seh, "So how yuh deh yah now inna 1 o'clock a day? A why yuh broke?" Hear mi, mi nah no money. Hear mi, alright, so a fight. Yuh think a broke? Mi nuh feel like go a road yet. Yuh think mi nah go tek it? Yuh mussi bloodclaat mad. Mi a tek it and put it pon weh mi have. Blinga, di gyal is just a wicked gyal. Mi and di gyal nuh have nothing, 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 nothing. Di gyal just a carry feelings from di day when mi out, from mi over yuh and mi nah move, 'cause she lef and mi fi bloodclaat lef too. So why she never reach out? Why she never reach out to yuh then, right? And seh it to yuh. Listen weh Germ seh last night. Mek she a cuss mi. And mi want yuh tell mi this to bloodclaat if this can be real. So real to bloodclaat. Di Germ seh, listen now. Inna week a whole a we deh pon TikTok, pon my page, yuh know, and she inna big box. And she get up. And we a seh inna box seh, "But Cheese, how yuh body look flat so?" A dat she seh a excuse, seh true mi tell her seh her body flat. Can you believe what can go so? But mi nuh, Dan, mi nuh know dat girl deh nah hold no meds and mi see it, and from mi see it, mi glad RT did run her weh from yah. Because if RT never do it, mi da do it. Because trust mi. What? Explain to yuh.